Hai teman-teman, apa kabar semuanya? Selamat berjumpa kembali dengan saya di sini. Saya akan membahas tentang pemasangan radiator mobil sedan Vios tahun 2010. Di cuplikan awal video itu radiatornya sudah dibuka dan kondisi sirip-siripnya masih bagus serta pipa bagian atas upper tank tertutup semua dengan kotoran-kotoran. Oke, selamat menyaksikan. Waktu pemasangan radiator ini sudah pukul 19.20 bro. Sudah gelap.
Radiator sudah terpasang dengan baik dan sudah dikunci. Selanjutnya ini pemasangan kipas radiator. Yo, atas lagi. Nyampe mana, Mbak? Nyampe Guna Tirta. Gawe. Ampun re. Udah masuk re. Panik lagi. Oke, selanjutnya ini pemasangan kipas radiator. Lumayan lama pemasangan kipasnya karena tempatnya sangat sempit, teman-teman. Selesai. Oh, dia jatuh. Cuy. Cuy polo, Wak. Oh. Cek dan recheck, men. Ade, men. Tiga medio. Hah? Buat mana ada? Mana ada?
Selanjutnya ini pemasangan selang bagian atas dari mesin pengecengan klem. Tangan Pam Mamang sudah codet-codet. Dan selanjutnya mengencangkan klem pada selang ke arah mesinnya, teman-teman. Well, akhirnya selesai pemasangan radiator ini. Jangan lupa like dan subscribe. Tunggu video selanjutnya.